Күнү доҕоттор, үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги бээтинсэтээҕи таһаарыыбытыгар эһиэхэ анаан Үрдэл паарканы көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бу бэрт соторутааҕыта арыллыбыт дьон сынньанарыгар туһуламмыт астык паарка буолар. Бу маннык оҥоһуу, бу маннык дьиэ-уот Саха сиригэр, бу Дьокуускайга суох этэ. Аны билигин бу баар буолан дьон-сэргэ олус диэн сэргэхсийдэ. Манна дьэ туох баарын биһиги билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Манна араас тутуу барыта баар. Холобура бу маннык кыракый дьоҕус сцена баар. Кэлэн манна били дьон үөрүүлээх тэрээһинин ыытыан сөп. Уонна бу маннык саамай улахан комплекс баар. Манна дьон урууларын, арааһынай төрөөбүт күннэрин, кэрэ-бэлиэ күннэрин ыытыахтарын сөп. Уонна саха дьоно үксэ кэрэни кэрэхсиир уонна кэрэ көстүүнү наһаа астынар дии. Холобура, ол көрөр мастарбытыгар вот күз гирлянда иирбиттэр. Билигин өссө чугаһатаммын көрдөрүөҕүм. Уонна бу маннык хаҥкылыырга сөптөөх площадка бар. Сыл анараа өттүгэр манна устуу учаастак этэ. Кураанах учаастак этэ. Тутуубутун октябтан саҕалаабыппыт. Тохсунньу ыйга уже бастакы дьиэбитин кафебытын бүтэрбиппит. Уонна гостевой дьиэлэри бүтэрбиппит. Уонна дьэ сааскы аттракционнарынан үлэбитин саҕалаабыппыт. Онто бу парка сыл төгүрүк сыл үлэлиир. Ол иһин бу дьон кыһын кэлэн сылаас киирэллэрин курдук бу бу улахан дьиэ туттубут. Бу комплекс диэн. Кини бастакы этааһа ресторан, но түргэн түргэнник астыыр ресторан, меню ресторанный буолар. Иккиэ банкетный зал, уонна универсальное здание буолла дии. Кини күнүс манна семинардары, конференциялары ыытыах киэһэ банкеттары ыытыах концерттары ыытабыт биһи манна. Живая музыка, гитарные вечера, улахан концертыттан саҕалаан кыра концерттарга тиийэ. Мастер-класстар буолуохтарын сөп, туох баҕарар буолуон сөп. Оҕолорго, улахан дьоҥҥо, кырдьаҕастарга ханнык баҕарар көлүөнэ биһи пааркабытыгар кэлэн күһүннэри сайыннары кэлэр. Быйыл сайыҥҥы аттракционнарга веревочный парка билиннэ. Ити үс уровеннаах, алта маршруттаах зиплайнах. Аны туран 300 метрелээх зиплайн оҥоһуллубута. Ол аата башняҕа таххан баран 300 метри троһунан түһэҕин. Ити сопкаттан кураты көрө-көрө кыратык экстремнэ хаһып. Кыһыҥҥыга каток, хайыһар, сатыы дьон хаамар сирдэрэ, ити скандилар, беговой маршрут, атынан саха атынан хатааһылыр маршрут оҥоһуллуохтаах. Ити былааҥҥа бар да? Аха, ити былааҥҥа бар, атаак туохтар үлэлии тураллар. Хайыһар маршрута, каток быйыл оҕордубут улахан. Былырыын катокпут кыра этэ. Культура наһаа элбэх тугута биэрэбит, бириэмэни. Манна кэлэн мээнэ актив, то есть мээнэ диэн буолла. Активный отдых эрэ буолбакка эрэ концертка сылдьан, биллиилээх дьоннору, артыыстары дуу, спортсменнары дуу кытта кэпсэтиһэн, маннык непроизвольной форме. Например, гитарнай киэһэлэри ыыппыппыт, биһи биллэр ырыаһыттарбыт Аскалон Павлов, Лекес элбэх Легентэй маннык ылланнан олорон кэпсэтэ-кэпсэтэ гитаранан ыллыы-ыллыы бэйэлэрин үлэлэрин туһунан кэпсииллэрин формата наһаа үчүгэй. Оннук элбэх маннык күннэй сольнай концерт буолбута даже ол кыра кафебытыгар бэ былааннанан турар. Бу быйыл хамсык буолан меняйдаабыппыт. Сайын бу площадкабытыгар оттон фестиваль бэ былааннанан турар. Этнофестиваль, рейв-фестиваль. Заявка бар киирэн турар. Спортивный фестиваль. Элбэх по площадка ону ыытарга можно было ди. Улиан били ити концерттары ыытабыт. Open Air концерты диэн фестиваль барбекю шашлыка спортивный туристический олох элбэх мероприятие. Киһи ааҕан хиппэтэбитти. Ото ти транспортировка чааһа баҕар кэлин хайыа да? Ара сопкаҕа уонна дьэ ону дабайан тахсыахха наада, конечно. Ити вопроһу үөрэтэ сылдьыбыт, да үөрэтэ сылдьыахпыт, туруорсабыт итиннэ наһаа элбэх требованиялар бааллар. Суолга, освещениеҕа, ол иһин. Ото бу биһиги сайын, бу кэлэр сайыҥҥа уже бу манна остановкаттан үөһэ дабайыыга интэриэһинэй кирилиэс оҥоруохтаахпыт. Эмиэ смысллаах, историялаах, Мээнэ маннык дабайан таххар кирилиэс буолбакка эрэ маннык өрүттэрдээх үрдэл бу ресторанный комплекспыт аһылынна бу неделя анараа уонна кини аһыллыыта Августина Николаевна Филиппова моделлерынан кини бастакы баай байанай обраһын презентациятыгар хөп түбэһиннэрэн биһиги площадкабытыгар кэлэн презентациялабытыр улахан чиэскэ тиксэн олоробут. Уонна же ол ити Сээркээн сэһэн алыптаах дойдута диэн ити же темаҕа ледовый фестиваль аста. Тоҕус команда кытынна республика хааммыт чулуу командалара кэлэн тоҕус наһаа үчүгэй интэриэһинэй улахан сиэдэрэй оҥоһуктаах муус оҥоһуктар киэргэттилэр. Дьон кэлэн уже билигин кэлиэхтэрин сөп. Ону таһынан муус оҥоһуктар билигин күн аайы биллэ тураллар. Горкаларбытын саҕалаатыбыт. Улахан горкалар тутуллуохтаахтар. Сидааны дии. Улахан горкаларбытын баҕалаан. Быйыл ол синэн халлааммыт сылаас баҕай. Мууспут ноябрь тутуор дылы. Хаҥа тоҥно дии. О эдде урут биһи ноябрь саҕана уже манна ылар этибит. Ити арт объектар туохтан бартан оҥоһулуохтарын сөп. Кумахтан да оҥоһулуохтарын сөп. Онно манна хаалан иһэр. Хаалан иһэр. Фестиваль. Онуттан автордар үлэлэрэ манна олох ааттаан-суоллаан хаалан иһиэхтээх. Отон былааммытыгар, былааммыт элбэх, былааммытыгар, конечно, туох бар. Сахалыы зона. Туристар кэлэннэр биһи саха культуратын кини рукку этох культуратын билиэхтэрин наада. Кинилэр кэлэн аныгы дьиэҕэ олорбокко балаҕаҥҥа олоруохтарын баҕараллар, ураһа иһигэр олоруохтарын баҕараллар. Ол курдук тутуохтаахпыт. Эбиэт куорат олохтоохторо кэлэн чагдаҕа хааман салгын сиэн баран бу сылаас кафеҕа уонна сылаас рестораҥҥа киирэн аһаан чэйдээн барыахтарын сөп. Бу рестораннары аны гостевой дьиэлэр бааллар. Пока икки штука. Онтукпутун элбэтиэхтээхпит. Онтукпут эмиэ тохсунньу ыйыттан үлэлээн барбыта. Оннуттан икки-үс неделя наперед заказ барытын толору. Ол аата көрдөрөр дьоннор маннык манныгынан интириэһиргииллэр, айылҕа кэлэн сынньаныахтарын баҕараллар. Ону тобу биһиги куораттан чугаспыт. Массыынанан хүрбэччи мүтүнэн илээрдэн кэлиэххэ сөп. Ол гынан баран араас айылҕаҕа киирэҕин. Айылҕаҕа киирэн баран ол мээнэ ыппаккын. Таххан араас көрүҥнэринэн дьарыктаныахха сөп. Уонна элбэх туохтар бааллар. Тын билиҥҥи этэргэ дылы инстаграмнар, инстаграмнар туох дииллэр локациялар хаартыскаҕа түһэрдэр. Элбэх киһи кэлэн хаартыскаҕа түһэ кэлэр дии. Уонна инстаграмҥа уураллар. Онно дьэ биһиги ол өттүгэр сүрүн туохпутун уурабыт. Болҕомтобутун. Бу курдук Үрдэл парка биһиги сүрэхпитин сүүйэн сүүйдэ, онон өскөтүн эһиги сиргэҕитин көтөҕүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, сынньаныаххытын баҕарар буоллаххытына манна кэлэ сылдьаарыҥ. Ити курдук дьон сүргэтин көтөҕөр Үрдэл парка ис бараанын көрдүбүт, хайдах быһылаахтык билигин үлэлии-хамныы турарын билистибит. Кырдьык оттон итинник уоттаах дьиэлэри биһиги бу хотуртааҥҥа диэри киинэҕэ эрэ көрөр буоллахпытына, манна биһиэхэ номнуо Саха сиригэр эмиэ баар буолла. Онон саҥа дьыллааҕы сынньалаҥҥытын бу манна атараарын диэн сүбэлиибит. Кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан биэриибитин биһиги салгыы ыытабыт. Көрөөччүлэрбит бука интэриэһиргиир буолуохтааххыт. Кимнээх бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыахтарай, кимнээҕи кытта билсиэхпитий диэн онон билиһиннэриим. Ол курдук саҥа дьыллааҕы уобарастуонан кэпсэтиэхпит. Манна стилист Екатерина Готовцева сүбэтин истиэхпит. Ону тэҥэ ыалдьыттыаҕа 60-тан тахса араас таһымнаах конкурска кыттыбыт кырачаан үҥкүүһүт кэрэ куо Зоя Дмитриева. Уонна биэриибит түмүктүүр чааһыгар кэлэр сылга ис турукпутун хайдах сааһыланарбыт, бэрээдэктэнэрбит туһунан Евгения Гоголева эмиэ кэккэ сүбэлэрин биэриэҕэ. Онон оттон бу темалар эһиэхэ чугас интэриэһинэй буоллахтарына, биһиэхэ биһини кытта бииргэ буолун уонна эскөтүн ыйытыылаах айып буоллаххытына эмиэ WhatsApp нөмербитигэр ыйыта суруйа олоруоххутун сөп. 894 219 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Тын билигин үгүс кэрэ аҥаары кырдьык саҥа дьылы хайдах өҥнөөх платьелаах эбэтэр хайдах образтаах көрсүбүнүй диэн бука мунаарар буолуохтаах. Билигин өссө эбиитин маҕаһыыҥа ол элбэх быыбар баар киһи били мунан хаалар. Онуттан манна биһиги анаан-минээн стилист ыҥырдыбыт. Көрсүөн Екатерина Готовцева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сэтин кэсэтиибитин саҕалыахха. Били маннык хас туох аайы, туох диэххэ сөбүй, хас сылы көстөрбүт аайы биһиэхэ били маннык таҥастаах буолуохтааххын, эбэтэр маннык өҥнөөх таҥаһы кэтиэ уохтааххын диэн хайда эрэ били суруллубатах быраабылалар, сокуоннар бааллар дии. Ол туһунан кэпсиэххэ эрэ. Холобура, хас сыл аайы кырдьык инниктэр бааллар дии. Холобура, быйыл, например, тигр сылыгар кыһыл өҥүнэн тигр куттааман иин дииллэр дии. Холобура, эбэтэр холобура, били хищниктар өҥнөөх холобур леопардовай дуу, тигр өҥнөөх дуу холобур таҥастар эмиэ кэтимээн иин курдук. Иин диэби курдук холобура хайыллар. Ону мин лично мин оннукка итэҕэйбэппин диэхпин баҕарабын. Хас биирдии киһи бэйэтэ индивидуальнай, хас биирдии киһи бэйэтэ вкустаах буолар, бэйэтэ сөбүлүүр өҥнөөх буолар. Аха, онтон буллаана холобур биһиэхэ сыл аайы мода өттүгэр киирдэххинэ тренд да холобур именно хайдах өҥнөөҕө кэтиэхтээхпиний, хайдах өҥнөөҕө кэттэхпинэ мин кырыһабайдык көстөбүнүй, моднайдык көстөбүнүй диэн да. Холобура буллаана тренд диэн биһиэхэ тас дойдуттан киирэр буоллаа дии. Холобур тренд диэн маннык кэлэр уонна барар да мода курдук мода буолаа дии. Холобура биир кэм кэлэн кэлэр онно сүтэн хаалар холобура. Аатырар, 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 аатырар. Аха. Онтон эмискэччи умнан биэһэбит дии холобура. Онтон хорохтор булаана ол тренден хөбүлээннэр бэйэлэригэр уже хаалларыныахтарын эмиэ сөп буолаа дии. Холобура булаана биһиэхэ күһүҥҥүттэн ылата маннык природнай оттеноктар хайдах эрэ актуальнай буоллулар. Айылҕа өҥө Айылҕа өҥө. Ханнык от күөх да буоллун, розовай да буоллун, холобур биһи бары маҕаһыыннарга көрөрбүт буолуо. Розовай костюмнар, от күөх костюмнар элбээтилэр. Дии хайдах эрэ бу мин олоробун. Холобур итинник тас дойдуттан холобур маннык форкастинг диэннэр бааллар. Ити буллааны алдьархайдаах маннык дьоннор моданы үөрэтэр дьоннор буоллаа дии. Холобура общество общество туохха баҕарар эбитий, обществоҕа туох чугас эбитий диэннэр барытын үөрэтэн көрөллөр. Уонна булаана холобур модный домнарга, холобур улахан фирмалар бааллар дии, глобальный улахан фирмалар. Холобур итилэр ыланнар били неделя мода диэн оҥороллор дии. Ол онтон хайан салҕанан холобур биһиэхэ туох эти масс-маркет кытар холобур киирэр, уонна холобур народка тарҕанар буллаа дии. Ону биһи холобур барытын хөбүлүүбүт, эбэтэр хөбүлээбэппит диэби курдук да. Холобур бу саҥа дьылга мин көрдөхпүнэ наһаа элбэх маннык салыбырас бар. Бахарама диэн. Холобур маннык Били самба индиэн үҥкүүнүн күнүүлэри самба индиэн үҥкүүн ити эмиэ холобур тас дойдутуттан кэлбит деталлары стилизуйдааннар холобур маннык обычнай таҥаска тигэн биэрэллэр курдук. Холобура пиджагы холобур маннык халабырыстаан биэрэллэр да, например. Холобур киһи көрөр онно холобур очуманы иистэнэр киһи бэйэтэ да тигиэх курдук эбит дии диһаныгын дьаһаннаҕара. Битэр буолла холобура маннык платье да буолла аннатыгар эмиэ холобур халабырыстаах буолар диэбит курдук ти. Ити холобура итини биһиги сылаайа холобур кэппэт буоллахпыт дии. Ити холобур маннык бириэмэнэн кэлэр. Холобур, быһылга инник кэллэ диэбит курдук да. Эбэтэр булааны били перья бааллар дии. Холобур, манын сиэх кытыытыгар да буоллун, холобура ыстаан кытыытыгар, холобур, обычнай холобур бу көстүүмҥэ киһи маннык тигэн кэбистэҕинэ уже изюминкалаах буолан көстөр. Уже хата оруобуна билигин биһиги холобурдаан көрдөрүөхпүтүн сөбөбүттии. Аха, холобур биһиги экраҥҥа көрүөххэ биһиги бастакы обраһа дии. Кэрэҥаар хайдах көрсүөн сөп эбити хайдах өҥнөөх платьены кэтэн букаттан туох боло туох аан бастаан биле эппитин де халлаан күөх им болон хөп да айылха өҥүнэн холобура киһи буллаҕына бу холобура бу кэтэн турабын бу холобур аха бу маннык блестка да холобур бу пайетка диэн материал ди бу пайетка буллаҕына холобур биһиэхэ саҥа дьылтан саҥа дьылга эрэллэ кэлэр ди оннук ээ холобура эн холобур маны биирдэ кэттим саҥа дьылга Ол кэнтэ сылы быһа кэппэппин диэбит курдук дии. Ол да буоллар бу пайетка холобура саҥа дьыл аайы актуальнай. Син биир кини актуальнай буола туруоҕа, буолуо даҕаны диэбит курдук. Тоҕо диэтэххинэ биһиги былаана бары именно саҥа дьылы маннык барыта маннык кылапачыйарынан тугунан ассоциируйся гынабыт дии холобура. Вечерний наряд диэҥҥэ киирсэр буоллаа дии холобур итинник. Холобур пайетканы если холобур дьоннор минималист соус буолаллар дии холобур мээнэ мээнэ таҥаһы ылбаппын иин диэбит курдук холобур маны биирдэ кэтэн маамыһытыа да иин диэбит курдук холобур очоно пайетка холобур эһиги просто үөһээр өттү ылыаххытын сөп холобура уонна аллараа өттүбэр уже спокойнай бүрүккэ дуу юбка дуу холобур кэтиэхпин сөп диэбит курдук уонна ону холобур уже атын бырааһынньыктарга эмиэ хайдах эрэ стилизуйдааҥҥын эмиэ кэтиэххэ сөп диэбит курдук Хата чүөбай себе буолла. Аны билигин иккиһи көрүөххэ, көрөр билигин тугу бэримнээппин. Бу ароун эппитин курдук били холобурастаах диэбитин Бу холобур тренд. Бу тренд хэп, холобур бу мода буолла маннык. Холобур бу маннык костюмнар да буоллуннар, пиджактар да буоллуннар, холобур бу маннык блесканан салыбырас наһаа интэриэһинэйдик көстөр дии. Холобур бу бу маннык эмиэ холобур сыл аайы киһи надоел буолан хаалыан сөп. Холобур сыл аайы эмиэ кэлиэн түргэнник салхар дии. Салхар. Ол иһин булаана сүбэлиэхпин баҕарабын, кыратык истинэр иим буллаххытына, любой уруу туркатын сыппыт таҥаскытын холобур бэйэҕит үчүгэй баайдык киэргэтэҥҥит инник стилизуйдаан биэрдэххитинэ үрдээх үчүгэй буолуо дьаһанабын. Кырдьык даҕаны дии. Пиджакка да буоллун, холобура киһи хас биирдии киһиэхэ насмотренность диэн бар буолуохтаах. Эттэххинэ, ол аата буллаҕына киһи барытын көрө сылдьыахтаах. Уулуссаҕа да буоллун, киинэҕэ да буоллун, театрга да буоллун, холобур журналларга да буоллун, холобур бу интернет ситимигэр да буоллун да, холобур ити билиилээх дьоннор тугу танныбыттарый, тугу кытта тугу сочетайдаабыттарый, манах маннык тикпиттэр, маннык гыммыттар диэн постоянно көрө сылдьахха наада, холобур ханнык өҥү кытта ханнык өҥ бассарый. Даже айылҕаҕа сылдьаммыт, холобур подсказка бөҕөтө баар диэ. Холобур арааһынай өҥнөөх дьэркээн сибэккилэр үүнэн турдахтарына киһи көрөн холобур кэрэхсиир дии. Онтон былаана маннык арай маннык сочетайдаан таҥас кэттэхпэ хайдах буолуо диэн холобура от күөх өҥү кытта сардаана өҥө например от күөх кытары кыһыл диэ. Холобур ити өҥнөрү мин таҥаспар кэттэхпинэ мин инник жучуйдук көстөр буоллаа дии. Холобур оннук курдук хас биирдии тулалыыр эйгэбитигэр киһи кэрэни уонна интэриэһинэйи көрө сылдьыахтаах. Кэрэхсии сылдьыахтаах уонна били иэйии ылан олох бэйэтин обраһыгар бэйэтин обраһыгар туох чугаһын ылынахтаах. Хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтигэр стилист буолан сөптөөх дии. Өссө салгыы көрүөххэ үһүс обраспыт биһиэхэ билигин номнуо бэлэм буолуохтаах. Бу эт курдук өҥнөөх. Мин наһаа сөбүлүү көрбүтүм. Бежевый спокойный өҥ дии. Бу өҥ булааны базовый өҥнөргө киирэр. Ол эбэтэр, холобур бу өҥү кытары биһиги любой любой олох өҥү хайдах баҕар сочетайдыахпытын сөп. Сөп. Холобур бу бежевый өҥ, сиэрэй өҥ, хара, уонна маҕан өҥнөр бааллар дии. Холобур нейтральнай өҥнөр дии. Ити тулалыыр өйгөбүтүгэр везде көрөбүт. Холобур ити өҥнөрү. Ити өҥнөр буллаҕына модаҕа. Өҥ быһыытынан киирбэттэр кинилэр. Өҥ диэн именно бу кыһыл, розовай, от күөх өҥнөр буоллаа дии. Онтон бу була нейтральный өҥнөр. Бу манна холобура образка өҥ курдук киһи көрбөт, просто кини холобура художникка маҕан илиис ыларын курдук, оннук курдук буолар. Холуста курдук. Холуста курдук. Ити үрдүнэн биһи хайдах баҕарар краскаламмыт, холобур киэргэтэн биэриэхпитин сөп. Холобур ытарҕан аксессуардарынан ытарҕанан да буоллун, холобура эбэтэр пиджак сверху, да, холобура эбэтэр туох эрэ атын курдарынан, тухтарынан биһиги киэргэтэммит сыалай образ оҥорон таһаарыахпытын сөп буоллаа дии. Аха, чону мин холобур бу эт курдук эн холобур арай кыһыл ытарҕа кэппитин эбитэ буоллар диэбит курдук эбэтэр аха холобур минник учууталларга да буоллун, ведущайдарга да буоллун, да холобур манда осайынан аудиторияҕа үлэлиир дьоннор, кэпсиир дьоннор бааллар дии. Кинник кинилэргэ булан хүбэлиэм этэ, туох эмит киһи хараҕар быраҕыллар таҥаскытыгар тугар иилэнин диэммин. Холобура ытарҕа дуу, холобура миэхэ кыһыл уос дуу, да, например, акцентнай. Оччоҕуна киһи хараҕа быраҕыллар, ону киһи кинини истиэн баҕарар, ону көрүөн баҕарар. Ол эмиэ дьайар дии. Ол эмиэ дьайар. Холобура. Холобур ити оҕолор вниманиеларын ыларга эмиэ холобура манан интэриэһинэй баҕайы брошкалаах туу, платоктаах туу буллаххына, уже холобур киһи онтукатын көрөр олорор, онно кинини соответственно истэр буолар буолаа дии. Холобур оннук курдук. Наһаа үчүгэй дии, хат наһаа сүбэ. Эссе көрүөххэ билигин үһүс ту төрдүс ту буолла быһылаах дии. Бу оруоһун маарын эмиэ этэн аһарбытын дии. Бу туох дии? Периялаах. Бу холобура олох вечерний выходка дии. Вечерний таҥас диэн буолар. Бу хара өҥ хара өҥ билигин эмиэ наһаа актуальнай. Хара өҥ туһунан. Хара өҥ булаана хара костюм да буоллун, холобур биһи дьиэҕэ кэтэр пижамабыт баар дии. Инник курдук пижамном стиле диэн костюмнары кэттэххитинэ наһаа интэриэһинэйдик көстүөҕэ. Онно онно эбэ биһи холобура эмиэ аксессуар эбэн биэрдэхпитинэ үрдээх стильнайдык уонна уратытык көстүөххүт дии саныыбын. Ити именно материалтан эмиэ тутулуктаах. Холобура билиҥҥи бу сезоҥҥа буллаана ити атлас диэн материал наһаа актуальный буолла. Уонна буллаана инник свободный соҕус фасон. Холобур киһи этин ыга туппат да, холобур киһи этэ тыыныахтаах. Холобур инник движениеларга маннык хайаабат диэн. Көмчөлүөхтаах. Көмчөлүөхтаах диэн темаҕа. Оннук Бу оруобуна көрөөччү ыйыппыт. Мин хара платье кэтиэхпин баҕарабын диэбит. Аны кэтиэхпин сөп доо диэбит. Аха, кэтиэхпин сөп. Только буллаҕына манна биири өйдүөххэ наада һэ. Хара платье диэн өҥө хара буллаа дии. Холобур, фасона буллаҕына биһиги үйэбит сайдан иһэр, биир сиргэ турбат буллахпыт дии. Ону холобура били устарелай уонна актуальнай диэннэр арахсаллар обычно. Ону холобур урукку оҕус мода буллаҕына хайда эрэ кинини буллаҕына наһаа бырахпат гына уларытан биэрэххэ сөп хайда эрэ бэйэн фантазиялааҥҥын журналга дуу ханна эрэ интернеккэ көрөн диэбит курдук эбэтэр буллаҕына хара олох однотоннай буллаҕына ити үйэлэр тухары барыаҕа. Холобур, туох да лишнее суох. Хаһан баҕарар. Хаһан баҕар кэтиэххэ сөп, тугунан баҕарар үрдүнэн кэтиэххэ сөп, тугунан баҕар киэргэтиэххэ сөп диэн. Уонна бу бэһис образпыт намно көстө турар. Туох этэй өйдөн көрбөккө хааллым. Инне сырдык розовый өҥнөөх пиджак. Розовый өҥнөөх пиджак. Хара худож стан этэ уонна бу иһинэн корсет курдук кэпиккин дии. Бу аха топик. Холор бу пиджак наһаа туох наадалаах хас биирдии баҕарар кэрэ аҥарга холобур хас биирдии гардеробка пиджак обязательно баар буолуохтаах холобура маннык яркай өҥнөөх пиджак баар буоллаҕына биһи кинини атын таҥастарбытын более спокойнай өҥүнэн холобур толорон биэрэбит да холобур манна эн эпкэ кэппиккин хара ыстаан да холобур наһаа барыта кыһыл буолбута буоллар эмиэ киһи холобур ол кыһыл ыстааҥҥын эмиэ кэнники ханнык этиэххин диэбит курдук да барыта кыһыл буолан миэхэн дьиэбит буоллаан дии холобур бу манна биһиги бу образпытын туспа-туспа холобур кэтиэхпитин сөп. Холобур ити пиджакпыт биһиэнэ удлиненный да, то есть уһун хоҕус, холобур кылгас буолбатах ти. Итини биһи холобур уһун маннык хаппыкыны кытары платье да курдук кэтиэхпитин сөп. Холобур дии, холобур кыһыҥҥы бириэмэ киһи отууну да кытта кэтиэн сөп холобура. Эбэтэр инник эн кэппитин курдук холобура ыстааны да кытта кэтиэхпитин сөп да. Эбэтэр иһинэн маннык платьелаах таҕаны кэтиэхпитин сөп, например, бельевой стиль, например. Онно эбэтэр бу маннык бу этэҥнээх таҥаһы кытта мессиер кэтиэхпитин Сэргэхситэ Сэргэхситэ таарыйа. Уонна буллаҕына холобура бу кыһын эмиэ ити өҥ наһаа үчүгэйдик көстөр, розовай өҥ холобур, уонна сайын эмиэ. Саас эмиэ да, холобур, саас 8 мартаҕа даҕаны киһи эмиэтини кэтиэн сөп буоллаа дии. Түөрт сезону барытын Түөрт сезону барытын хаптаран киһи кэтиэн сөп. Холобур, киһи биирдэ ылан баран сытыарбат таҥаһа диэхпин баарым. Холобура, хас биирдии киһиэхэ буллаҕына маннык капсула диэн оҥоһуннаҕына наһаа удобнай буолар. Холобура, холобур, эн биир көстүүм ылынныҥ дии. Холобура, розовай өҥнөөх, например, буоллун да, розовай өҥнөөх көстүүм ыллым, биир ыйга холобур, ыйга холобур көстүүм ылынным. Аныгыс ыйга тиийэммин холобура, ол көстүүммэр дьүөрэлээммин тугу көрдүөхпүн наада. Холобура, чтобы киһи таҥаһа наһаа элбэх мустан хаалбатын гына. Хороҕор оннук буолар. Мустан-мустан хаалан баран сытар сытар хасыр аһылы баас сытар звездный чааһын кэтэһэн баран диэбит курдук ти. Ол иһин буллаҕына, холобур ол көстүүммүтүгэр дьүөрэлээммит биһи уже иккис таҥаспытын холобур аныгыс ыйга көрөбүт диэбит курдук да. Холобура ити же пиджакпытыгар юбка көрөбүт. Ол аата юбкабыт биһиэнэ розовай болуохтаах, серый дуу, хара дуу, бежевый дуу, холобур дьыл кэмиттэн эмиэ тутулуктаах буоллаа дии. Холобур сайын буллаҕына бежевый буолуон сөп да. Кыһын булаана хара буолуон сөп. Онтон аныгыскыга барыбытыгар холобур ити же ыстааммытыгар холобур үөһэттүтү. Күһүн буолбут, холобур ону ити ыстааммытыгар биһиэхэ баайыы куопта наадата. Например, үөһэттүбүтүгэр ити ыстааҥҥа бастар куопталлахпытына, холобур ити көстүүммүт хас даҕаны обраһы хайаан бистэ, сабан бистэ диэбит курдук. Ол иһин итинник били капсуланан таннарга билиҥҥи үйэҕэ үөрэнэр наһаа табыгастаах уонна экономичнай даҕаны Киһи элбэх хаччыны элбэх хаччыны бараабат буоллаа дии. Холобур, ини сөпкө дьүһүнү, дьүөрэлии уонна маннык фасоннары именно дьүөрэлии үөрэниэххэ наада. Элбэҕи көрүөххэ наада интернет ситимигэр, журналга да буоллун, телевизорга да буоллун диэн сүбэлиэхпин баарабын. Хөп ити Билигин хас биирдии киһи бу саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга ханчаарыттан бэлэм буолуохтаах, атыылаһа дьыр буолуохтаах, көрүнэ дьыр буолуохтаах. Ону хороҕор биир киһиэхэ үстүү, түөттүү игин корпоратив баар буолар. Бырааһынньык баар буолар. Аны барытыгар аны кини атын образ ылыан баҕарар, хатыланыан баҕарбат. Ону эн манна дьэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Сүбэлиэм этэй да. Холобура буллаана киһи основной бастаан обычного корпоратива диэн туох буолар дии основной үлэтин үлэтин кэнниттэн дьаараһына аймахтар аймахтар буолан көрсөбүт дьүөгэлэр буолан көрсөбүт да холобур онно мин сүбэлиэм этэ холобур дресс-код диэн билиҥҥи үйэҕэ наһаа модный буолла эмиэ холобур именно маннык таҥастаах өҥнөөх кэлиэхтээххэ диэн диэбит курдук оннук холобур буолар буоллаҕына биирдэ кэтэргэ мин санаабар прокат диэннэр наһаа бааллар дии билигин киһи онтон да улассан холобур кэтиэн сөп Эбэтэр буллаҕына тугу эрэ ылыныахтаахпын диэн расчеттуур буоллаххытына, холобура, холобур именно яркай диэн буолуохтаах буоллаа дии. Холобур этин аһарбытым курдук базовай соҕус өҥнөрү киһи ылан ситэрэн биэриэн сөп. Холобур мин хара өҥнөөх туга да оһох платье ыламын да, хап-хара өҥнөөх, например. Уонна онно холобур бу холобур аха свободный соҕус фасоннаах Холобур, эмиэ холст курдук да, холобур. Инна холобур мин бастакы корпоративка барарбар үрдүнэн наһаа чой пайеткалаах, например, туохара накидка кэтиэхпин сөп, да? Онтон үһүс корпоратив иккис корпоративка барарбар холобур ол пайеткабын уже уһуллум, маны уже көрбүттэрэ диэн киһи кэтиэн баҕарбат да. Ол иһин буллаана холобур онно мин эбии улахан холобур ытарҕаллым, да? Эбэтэр атын уже атах таҥаһа холобур ыллым. Аны атах таҥаспытыгар эмиэ холобур маннык борсой баа схема бар э биир образка буллаҕына биир маннык киһи хараҕар быраҕаллар туох наада деталь холобура булаана мин кэтэн олоромдьа холобур барда от көөхпүн онно бу холобур тархалаахпын атархабын көрө олором холобур киһи бартын кытархабын көрө олорор буолуохтаах да холобур инник инник именно ти аксессуар наһаа элбэҕи баарар Холобур, чой баҕайы маннык кылапачыйар сумка дуу, холобур ол сумка эмиэ халан хаалбат буоллаа дии. Эһиилгитигэр эмиэ наада буолуон сөп. Эбэтэр мин инник осайынан базовай таҥастары аксессуардарынан киэргэтин диэммин этиэхпин баарабын. Холобур, эбэтэр буоллаҕына, холобур маҕан көстүүмҥэ туох була маҕан көстүүм ылыаххын сөп. Онно онно эмиэ холобура, үчүгэй интэриэһинэй баайы прозовай лодочка холобур түүпүлэ, например, да, үчүгэй баайдык көстүөҕэ холобура. Эбэтэр аныгыскыга буллаана холобур Ол пиджагын иһинэн ол же холбу атын юбка кэтиэхпин сөп диэбит курдук. Инник капсулалаан арааһынайдаан маннык киһи дьүөрэлиэн сөп. Эп уонна билигин оттон өссө эбии бачча кэлбитин кэннэ ыйытыахпын баҕарабын. Кыһынын аны платье кэтиэхпитин баҕарабыт, жупа кэтиэхпитин баҕарабыт ти. Оны хорох би чараас баа буолар материала, эбэтэр били истээх ыстааммытын кэтэһит, аны били эридэх баа буолар ди. Аны хатыр трикотажнай платьелар, инчелер барахтан. Холобура, биһиги буллаҕына кэлэн ардар хаһан баҕарар кырыһыбайдык, моднайдык, актуальнайдык көстүөхпүтүн баҕарабыт ти. Ханнык да дьыл кэмэ буоллун диэбит курдук да, биһи тыйыс тымныыбытыгар, конечно же, ыарахан буолар буоллаа дии. Доруобуйа да өттүнэн, туох да өттүнэн, аны холобура киһиги барытын хабан ылар гына, мин аныахпар буллаана хаамай улахан болҕомтону тас таҥаска уурукка наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ буллаана тас таҥас диэн биһи син биир таһырдьанан иһирдьэнэн сылдьар буоллахпыт дии. Холобур таһырдьа холобур тымныы баҕайы, холобур ону бары үүт-үкчэмиэ буолбаккына курдук тас таҥаска именно өҥүгэр улахан болҕомто уурукка наада дии саныыбын. Холобура, бачча биһиги итак сиэрэй тымныы баҕайы дойдуга олоробут. Онно мин ханыахпар яркай үчүгэй баай маннык краскалары эбэн биэрдэххитинэ хаһан баарын тренердик көстөр. Холобура? Холобура, автобуска иһин олорон көрөҕүн дии. Холобур, барта хара баҕайы, сиэрэй баҕайы дьон быыһыгар арай сапсааххай бухавиктаах киһини көрдөххө киһи хайдах эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр, настроениета көтөҕүллэр, хайдах эрэ үчүгэй баай буолан үчүгэй баай буолар дии. Холобур, оннук курдук холобур унтуубутугар эмиэ билэбитин эмиэ холобур биһиги атыннык оҥотторохпутун сөп эбэтэр буллаҕына ис таҥаска киирдэххинэ буллаҕына именно трикотаж диэн билин эмиэ наһаа актуальный трикотажнай костюмнар дии именно билигин дьэти биһи тыйыстымныыттар хаамай бассар таҥас дии холобур ыллын кэттин бардын холобур оҕолоох игин кэрэҥ ардар холобур бириэмэлэрэ ин хоох буллаҕына интириэһинэй баҕайы трикотажнай костюм булан кэттэххинэ уже образ бэлэм диэк диэк курдук буолар. Оны били иһигэр өссө ону маны кэппэкки, нигин бэйэтэ халыҥ булаа дии. Бэйэтэ халыҥ. Уонна буллаан этиэхпин баҕарым холобура тас таҥаска болҕомто диэтим дии. Холобур хас биирдии кыска дьиэтигэр олох кэтиллибэктэҕэ арааппыт шуба диэ курдук баара буолуо. Аха пальто дуу туохту. Ол ону үгүн маннык переделкалаан оҥотторуохха сөп дианыбын. Эти биир өттүтүнэн экологичнай даҕаны да, холобур онно биир өттүтүнэн буллаана холобур таах ыппатын гына туһаҕа эмиэ таххан наада курдук буолаа. Ол иһин интэриэһинэй баайдык холобур хаҥаттан хаҥа шуба холобур ылбакка, тас таҥас ылбакка, ол ону переделкалахха сөп диэн. Улартан тэлэритэн дии. Улартан тэлэритэн, холобур интэриэһинэй баайы үтүлүктээн, интэриэһинэй баайдык холобур бэргэһэлээн, оннук кэттэхпитинэ, үрдээх баайдык көстүөҕэ диэн. Сөп, онуттан түмүккэ Сибиир ыйтыылаахпын. Бу аны сааскы мода диэн баар диим. Киһи билэн туран ону эрдэ билиэн баҕарар. Уонна бу YouTube каналда көрдөххө, арааһынай атын блогердары да көрдөххө, били эрдэттэн биллэ олорор. Дьэ, ону биһи хаһан билиэхпитий, уонна били биллээччи же бу сезон өҥө араҥас үһү диэн курдук. Аны бу этэн аһарбытым курдук насмотренность надо киһиэхэ. Кэтээн көрө Кэтээн көрөһүн наада. Уонна буллаҕына биири өссө мин лайфхак диэххэ. Холобур, били утуйаары дуу, хайдах да свободный времяҕа тиэр интернет маҕаһыыннар бааллар дии. Олор ти приложенияҕа холобур Zara буоллун, туох буоллун холобур эбэтэр буллаана модный инник журналлар им бааллар хэп. Холобур, ол ону көрөххө хэп. Тугу кэппиттэрий, хайдах өнөөҕө кэппиттэрий, хайдах өҥ больше баһыйарый диэн. Да, холобур, оннук көрдөххүнэ, киһи киһиэхэ хайдах эрэ маннык автоматически киирэн хаалбыта хаалбытын бэйэн да билбэккэ хаалаххын сөп диир курдук. Чэй китин махтал айыаха киһи сыдааны били ыйытыы кэлэ турар сыда ыйытыахпын баҕаран ыытымыахпын баҕарбаппын саныыска кэтсиэхпит хайбаны кэлэҥин биэхэ ыалдьыттар оннуттан сүбэн иһин эйиэхэ махтанабын. Эйиэхэ махтал. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Сидэгүри үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут, биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук билигин студияҕа кырачаан ыалдьыппын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кини төһө даҕаны кыратын иһин номнуо 60 тахса араас таһымнаах конкурска кыттыбыт, баһаам элбэх үҥкүүнү үҥкүүлээбит. Онон дьэ билигин бэрт интэриэһинэй кэпсэтии буолара буолуо. Ыалдьытым Зоя Дмитриева. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Хайа настроениең хайдаҕый? Долгуйаҕын да? Ох. Долгуйбаккын. Чэбэт. Чэ, бэйэн скунан кылгастык кэпсээн, хаттан хынчаҕыны, ханнык улуустан? Мин Чурапчы Чапраттан сылдьабын. Дмитриева Зоябын, Алаҕар орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэбин, 11 саастаахпын. Дьэ, бу эн туох баар били кыттыбыт конкурстарын испииһэгин барытын тутан олоробун. Маны хатаан өссө хороҕун тиһэҕэр диэри тиийбэтим. Алтуон диэн кыдьык эттэххэ да дөбөҥ дии. Маны хаамай дьэ аан бастакы кыттыбыт күрэххин дьаһаныахха. Ханна кыттыбыккыный уонна хайдах этэй? Онтон мин хаамай бастакы конкурсум «Лотос» диэн этэ. Индийскэй үҥкүү конкурса. Онно Ашвани Нигам диэн Индияттан кэлэ сылдьыбыт жюри баара. Онно онно мин ситиһиилэммитим. Онно ол бастакы кынатым этэ. Ол иһин билиҥҥээҥи дылын күлүһүдьэбин. Ол ата эн аан бастаан сыанаҕа үҥкүүлээбит үҥкүүн индийскэй да? Тоҕо этэр кыраһыдьан индийскэй киинэлэри көрөр этим. Онно түөрт хаастаахпар Хаҥа дьылга детсадка индийскэй үҥкүүнү үҥкүүлээбитим. Ону ол хаас лотос диэн конкурска кыттыбытым. Онтон онтон дьэ үҥкүүлээн бараҥҥын хөбүлээтин. Уонна бу миэнэ эбит диэн хана кэллэ да? Онтон аха, онно хана кэлбитэ. Аха, хөбүлүүбүн. Сибилигин төһө элбэх үҥкүүлээххиний? Онтон мин элбэх үҥкүүлэрдээхпин. Севернай, народ, ну, оттон народная үҥкүүлүүбүн. Үксэ народнай үҥкүү. Онуттан билигин иһин биир биир сиргэ турбат буоллаҕын дии. Эмиэ ханнык эрэ үҥкүүнү бэлэмнии сылдьарыҥ буолуо. Ханныкка бэлэмнээн саҕаный? Онтон конкурстарга наар бэлэмнэнэбин. Дьартына сылдьабыннар. Уонна үҥкүүлэрбин барытын хатылыы сылдьабын. Уонна идея кэллэҕинэ араас үҥкүү туруорабыт игин. Дьэ. Аны үҥкүүгүн ким туруорарый? Үҥкүүбүн Ольга Егоровна дьарыктыыр уонна биһи ийэбинэн идея угабыт. Ата атын хореографтар эмиэ үҥкүү туруораллар. Хаҥа индийскэйи Альберт Никитин туруорбута уонна хаҥа лезгинканы Руслан Болгаров туруорбута. Ол эбэтэр үс түөрт хореограф дьэ мустан холбоһон дии эйиэхэ үҥкүү туруораллар эбит Ольга Егоровна Баишева Аларкана үҥкүү образцовой оҕо үҥкүү ансамблын салайааччыта дии. Чэ, аны ханнык дойдуларга харыттыгыный дьигин билэрбинэн олус элбэх дойдуга сылдьыбытым. Онтон мен Кытайга сылдьыбытым, Кубаҕа, Индияҕа, Турцияҕа, Санкт-Петербурга, Сочига, Казаньҥа онно өссө улуснай конкурстарга кыттааччым, республиканскай. Кытайга биһи Алҕаркаана оҕо ансамблын кытта барбыппыт. Ол онно буоллаҕына наһаа үчүгэй этэ. Китайскай стенаҕа сылдьыбыппыт. Седьмое чудо света, онтон Индияҕа уонна Кубаҕа Северная Радугаҕа делегация киирэн барбыппыт. Кубаҕа Дмитрий Артемьевтыын барбыппыт. Норуот маастарын кытта Вера Варфоломеева барбыппыт уонна Тааттаттан сылдьар олоҥхоһуту кытта. Уонна өссө онно Кубаҕа наһаа үчүгэй Атлантическай океаҥҥа сөтөлөөппүт. Уонна куораттарынан сылдьан үҥкүүлээбиппин. Уонна посольствоҕа сылдьыппыт. Уонна Куба баскы космонавтын көрбүтүм. Атын Зоя бу олус элбэх дойдуга сылдьыбыккын, маны сибилэн туран элбэх баайдык дьарыктанар буолуохтааххын, өссө улууснай да күрэхтэр элбэхтэр дии. Ону үөрэххэ дьэ хайдаҕай мэһэйдиир дуу эбэтэр төттөрүтүн эйиэхэ хороҕор били көмөлөһөр дуу хайдаҕай? Онтон мэһэйдэппэппин. Үөрэхпэр туйгуммун. Аэропортка, самолекка ханна да сылдьар буоламмын иһин биир дистанционно көрө сылдьабын оҕолор тугу үөрэппиттэрин. Уонна өссө былырыыҥҥаттан улуснай конкурс олимпиадаларга кыттабын. Быйыл математика бастакы миэстэ буолбутум уонна нуучча тылыгар үһүс миэстэ. Ты улууска бастааһын диэн мээнэҕэ буолбатах ээ. Ол аата бу үҥкүүлүүрүн ханна эрэ сылдьарын тухары куруук били учебниктаргын, кинигэҕин, тэтэрээкин дьаһдьаан буолахта. Онтон оннук дьаһдьабаппын. Телефонунан көрөбүн. Аха, билигин үйэтэ даҕаны киһи экран нөҥүө, төлөпүөн нөҥүө үөрэнэр. Онтон дьэ төһө элбэх биллэн туран бу ханна бардаҕын аайы саҥа дьону кытта билсэр буоллаҕын дии. Ону билигин даҕаны сибээс тутаҕын. Ханнык омук дойдуларыттан доҕоттордооххунуй? Оттон Геленджиктан бар, Турцияттан бар, Москваттан бааллар. Атын-атын куораттартан эмиэ бааллар. Наар кэпсэтэ сылдьабыт ватсабынан, инстаграмынан игин. Ону барыларын кытта английскайдыын кэпсиэххэ наада буоллаҕа дии. Онтон сорохтору кытта нууччалыы кэпсэтэбин игин. Почти бары нууччалар. Это ол иһин нууччалыы кэпсэтэбин. Вот. Сөп, оннуттан эн аҥардас бу үҥкүүнэн эрэ буолбакка, аны били кэрэ куо мини-мисс диэн араһынай үрдүк таһымнаах күрэхтэргэ, конкурстарга кыттыбытын дии. Ону дьэ хаамай били өйдөөн хаалбыт, үчүгэйдик саныыр күрэҕин туһунан кэпсээрэ. Онтон барыта үчүгэйдэр этэ. Барытын өйдөөн хааллым. Онтон Турция буолбут дии саныыбын. Хаамай өйдөнүллэн хаалбыт. А так барыта үчүгэйдэр. Ону мини-мисс ким буолбуккунуй? Мини-мисс, первая вице-мини-мисс буолбутум. Евразия. Аха, оны биллэн туран били талаан диэн номинациятыгар үҥкүүлүүрүм буолуо. Аха. Аха. Талааҥҥа буланы үҥкүүлүүбүн. Аха. Гордость нации диэҥҥэ абсолютный чемпион буола сылдьыбытым. Өссө онтон наар үҥкүүлээн тахабын. Сөп. Ото тикер холобура ханна эрэ күрэхтэргэ иһин биир киһи миэстэҕэ тиксибэт, хороҕор били номинацияда тиксибэт буоллаҕа дии, иһин биир хайан даҕаны бастыгы, иккис миэстэ буолаҕын диэн буотах буоллаҕа дии. Ону эн төһө хомойоҕунуй дуу, эбэтэр туох дии саныыгыный? Онтон мин хомойоору гыннахпына төрөппүттэрим хотторору эмиэ хатыахха наада дииллэр. Ол иһин баскы миэстэ буолара иһин биир күүскэ дьарыктанабын. Движенияларбын барытын счетунан иин барытын дьарыктыыбын. Антон бу үҥкүдүүргэ эйиэхэ дьаһаамай чэпчэкитик бэриллэр тугуй били холор баар сыанаҕа маннык үөрөрүн-көтөрүн дуу эбэтэр туох өттүгэр эн холобура олох хатыыбын инди ханыыбын туох хаттабылларый? Онтон мин наар үөрэ сылдьабын. Үҥкүлүүрбэр. Артыыстыыбын. Движенияларбын барытын оҥоро сатыыбын. Үчүгэйдик. Вот. Онтон тугу ыарахатаҕыный туох олох били ыарахан баайдык эйиэхэ бэриллэрий? Онтон оннук ыарахан диэн суох. Үчүгэйдик дьарыктанан баран киириэххэ наада. Ирэниим баран. Ол иһин барыта үчүгэй. Сөп, аны саамай дьэ үҥкүүн элбэх буоллаҕа диэхэ, араас норуот үҥкүүтүн үҥкүүлүүгүн дии, аны ханныгы дьэ били эйиэхэ чугаһый, ханныгы астына-астына үҥкүүлүүгүнүй? Мин астына-астына барытын үҥкүүлүүбүн. А так северная. Ээ, хотугулуу үҥкүүбүтэн чугас да эйиэхэ. Онтон били холобура эн индийскэйи үҥкүүлээтин дии, уонна бу Индия олохтоохторо бэйэлэрэ хайдах үҥкүүлүүлэрин көрбүтүн да кэлэ хараххынан. Көрбүтүм. Иһин тэҥнээн иһин көрөр буллаан дии. Аха, хайдах айбытый? Ону тон үчүгдэр. А так Бэппин. Атын холура э кинилэр маннык каналлар эбитиин диэн эйиэхэ иһин биир били опыт курдук баар буоллаҕа дии. Антон дьэ аны билигин үөрэнэ сылдьаҕын. Билигин тугунан дьарыктана сылдьаҕыный? Мин ыллыыбын, хомустуубун, кружоктарга барытыгар сылдьабын көтүппэккэ. Волейболлуурбун сөбүлүүбүн. Күн холта хуох эбиккин дии. Хасыр да оскуолаҕар барар эбиккин, онно киэһэ хас диэки кэлэҕин? Алта иин диэки кэлэбин. Туох баар куруһуокка бардыгар сылдьан бараҥын дии. Онтон дьэ үҥкүүгүн билигин даҕаны хатылыы сылдьаҕын. Ханнык эрэ баҕар күрэххэ, конкурска бэлэмнэрин буолуо? Тынха. Этиллибэт да. Кистэлэҥ быһалаах. Сөп. Онтон Зоя, эн бу билигин бэһис кылааскын дии. Баҕар, номнуо били быһаарыммытым буолуолаатан бараммын ханнык эрэ үөрэххэ киириэм, эбэтэр киминэн эрэ үлэлиэм, мин диэҥин. Оннук санаа баар дуу? Баар, аха. Мин артыыска олохмаарабын. Москва куоракка Щепкин училищетыгар институтка үөрэнэхпин баҕарабын. Үҥкүүһү, тырыһыт барытын хатыр буолуохпун Аны тим биллэн туран хим биир кими эрэ сөбүлүү көрөрүм буолуо дии хайар артыыһы. Аны кими этиэҥ этэй? Онтон мен барыларын көрөтүбүн. Онтон мен көрөр дьонум элбэхтэр. Ол иһин барылары хатан аттаабаппын. Кем бир өттөн бу эйгени кытта эрдэттэн көрө, билсе олорор булаан ди. Хайдах артыыстыр эбиттери индиэҥин ди. Онтон эссе очоно ити бу эн театрга үлэлиэҥ этэ дуу, эбэтэр киинэҕэ эмиэ боруобаланыаҥ этэ дуу очоҕуна? Онтон киинэҕэ эмиэ боруобаланыахпын баҕарабын. Мин киинэҕэ уһуллахпын наһаа баҕарабын. А так барытын сатыыр буолуохпун баҕарабын. Киинэҕэ уһуллуохпун баҕарабын, театрга үлэлиэхпин баҕарабын. Ону ти холобура эн барытын сатыахпын баҕарабын диэтин дии. Билигин даҕаны мин көрдөхпүнэ эн сатыырын элбэх, үҥкүүлүүгүн, өссө ыллыыбын диэтин, хомустуубун диэтин дии. Итини барыта өссө туйгуннук үөрэнэҕин. Ону ти барыта туох көмөтүнэн эйиэхэни табылларый? Антон билбэппин. Төрөппүттэрин өйөбүллэрэ да? Аха, төрөппүттэрим өйүүллэр. Түгэнинэн туһанан Ольга Егоровнаҕа уонна төрөппүттэрбин махталбын тиэрдэбин. Мин кинилэри наһаа таптыыбын. Кинилэр мин үҥкүүлүүрбүн сөбүлүүрбүн көрөллөр, ол иһин кинилэр барытын поддержкалыыллар. Вот. Оннуттан барытын били былааннаан, игин барытын хурунарга тиин буоло. Манна гыныахпын, саҕа маннык, игин диэн ди. Онно бу араас күрэххэ кыттарын эйиэхэ тугу биэрэрий? Мин араас күрэххэ кыттарым, атын омук культуратын билэр буолабын. Аэропорт, метро араас приложениеларынан билбэт куораппар сылдьарга үөрэнэбин. Араас ситуацияларга хайдах сөпкө туттары. Атын куорат быраабылаларын үөрэтэбин, атын омук оҕолоро тугу интэриэһиргииллэрин, уонна төһө майгыннаһарбытын кэтээн көрөбүн. Дьэ төһө майгыннаһар эбиккитий? Онто онтон улахан уратыбыт суох. Бары мечтайдыыбыт, тэҥҥэ мин хаха иһэрин туһунан кэпсээтэхпэ кинилэр соһуйаллар. Төһө тымныытын игин. Онтон кинилэр кэпсээтэхтэринэ эмиэ мин хайыыбын. Интэриэһиргигэ. Онтон дьэ аны өссө ханнык үҥкүүнү эн үҥкүүлүөххүн баҕараҕыный билигин? Мин современный үҥкүү үҥкүүлүөхпүн баҕарабын. Өссө народнай үҥкүү оҥоруохпун баҕарабын. Ханнык эмит. Уонна Онуттан хин биир плаҥҥа баара боло. Онно билэн туран хас биирдии үҥкүүттэн бу майгытын дии кини бу обраһын тириэдэргэ биллэн туран көстүүм наада, ким эрэ тигэрэ буолуо, кимиэхэ тиктэрээччигини, ким эскизтиирий онно? Эскиһин ийэм оҥорор бэйэтэ. Уонна оҕуруотун бэйэтэ тиһэр. Тигиитин дьүөгэтэ Розалия Местникова тигэр. Уонна кийиитим Ольга Оконешникова көмөлөһөр. Эмиэ сыалай кыра хамаанда үлэлиирбитти. Сөп. Онтон дьэ билигин дьиэҕэр тиийээт даҕаны дьарыктана бараҕын. Репетициялыы бараҕын да? Аха, дьэ. Нэдиэлэҕэ төһө элбэхтэ эйиэхэ дьарык буоларый? Нэдиэлэҕэ үстэ, түөртэ ыйым буолар. Төһө сылайаҕыный эбэтэр бэйэн нуормаҕын билэҕин дуо? Бэйэм нуормабын билэбин, сылайбаппын. Кружоктартан эн кэлэн бараммын өссө уруок аҕабын. Тон. Наһаа маладьыаскын дии. Сөп, Зоя эйиэхэ махтанабын. Өссө даҕаны олус элбэх биһиги бу күрэхтэһиилэрбитин иин сахтыбакка халлыы быһалаах дии. Ол да буолар оттон өссө эйигин манна студияҕа күүтэбин. Стихилээх айар үлэни, өссө даҕаны үҥкүүгүнэн бу биир дойдулаахтаргын эрэ буолбакка, бүтүн Саха сирин үөрдэ тур. Туох бар киһини баҕарабын. Кэлбиккэр махтанабын. Кинди доҕоттор, билигин биһиги кылгас рекламаҕа барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Билигин биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Өскөтүн эһиги интэриэһиргиир буоллаххытына, WhatsApp нүмербитигэр ыйытыыларгытын ыыта олоруоххутун сөп. 894 219 22 62 нүөмэргэ. Кэлэр сылга сыалы соругу туруорунуу, ис туругу сааһыланыы биллэн туран үгүс дьону долгутар тема буолуохтаах. Киһи биллэн туран баҕа санаатын сыалга кубулутан бэйэтин бири бэлэмнээн олох устун баран истэҕинэ оттон барыта чэпчиир буоллаҕа дии. Аны биһиги бу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Миэхэ бүгүн ыалдьыттаахпын Евгения Гоголева киһи ис эйгэтин ырытыыга специалист. Үтүө күнүнэн. Хайа, туоханын, хайдахыный? Оттон хаҥа дьыллааҕы сүүрүү-көтүү хаҕаланна, кэлэр сылга былаанын туруорааһын эмиэ хаҕаланна. Онтон бу кылгастык эттэххэ, мин бу киһи ис эйгэтин ырытыынан дьарыктаммытым номнуо киһи буолан эрэр. Бу буоллаҕына киһи төрөөбүт сылынан, күнүнэн, ыйынан суоттанан таһаарыллар. Уонна буоллаҕына, холобура астрологияттан, нумерологияттан уратыта диэн эттэххэ, маннык киһи ис эйгэтин ырытыы, сүбэлэр, холобура биллэн турар хас биирдии киһи барыта ураты дии. Күүстээх өрүттээх буолар, хаалан эрэр өрүттээх буолар. Онон бу маны хуоттаан баран мин дьоҥҥо сүбэ биэрэбин. Туохха күүс-уох ууралларын, хайдах олох устун хамсыылларын диэбит курдук сүбэлэр бараллар. Оннук ээти киһи холобура иһигэр тугу эрэ саныыр дии. Оннук гыныахпын сөп эбитэ. Эбэтэр мин бу үлэм миэхэ бассыбат, маннык гыныахпын сөп эбит диир сөп. Ону хайда эрэ киниэхэ били ким эрэ туораттан сүбэ биэрэрэ наһаа наада буолааччы. Дьэ, оннук кэмнэр наадалар. Ону оруобуна ол онно туһуламмыт буоллаҕа. Киһи оннукка биир били туораттан көрүү, хөпкө хамсанан эрэбин дуу, сыыһа дуу диэн киһи элбэх токуйга түһэр дии. Сөбүлээбэт үлэтигэр үлэлиир, холобура, ону ча хайа диэки хайа хайысха хамсанабын, хайа диэки хайдах талааннааҕым эбитэ буоллар диэн хас биирдии киһи токуйга түһэр бу олоххо. Онон буллаҕына бу именно онно сүбэлэр онно бараллар дии. Хас биирдии киһи талааннаах ол талааны туһанан сөптөөх идэ таларга, эбэтэр туох эрэ хаалан эрэр өрүттэрин сайыннаран олоҕу өссө хайдах тупсарыахха сөбүн диэн сүбэлэр буолаллар. Ону тиим холобура саҥа сылбыт биһиэхэ дьэ буолаары хатырар бары күүтэбит. Бу сыл түргэн соҕустук түмүктэниэн баҕарабыт хоро-хорохтор дии. Онно дьэ киһи аан бастаан маннык диэн мин санаабар сыыһар. Холобура, мин бу сыл миэнэ эбит, онтон кэлэр сыл миэхэ хоччо хоччото суох сыл диэн. Дьиҥэ оннук диэн суох буоллаа. Киһи иһин биир бэйэтиттэн туох эрэ үлэни оҥордоҕуна биирдэрэ салаллар буоллаҕа дии. Оннук бэйэ буоллаҕа дии. Хас биирдии киһи дьиҥэ хас биирдии сыл бэйэтэ туспа олох буолар буоллаҕа дии. Кыра туспа олох, онон хас биирдии сыл бэйэтэ туспа суолталаах. Биһини ыарахан кэллэҕинэ биһини туохха эрэ үөрэтэр, эбэтэр үчүгэй кэллэҕинэ биһиэхэ туох эрэ хаҥа аан арыллан биэрэр диэбит курдук. Онон бу үөрэтэн көрдөхпүнэ даҕаны хас биирдии сыл биирдии киһиэхэ ураты буолар. Ол эбэтэр кимиэхэ эрэ кэрэр сыл туох эрэ саҥаны арыйарга үчүгэй сыл, хаҥа аан арыллар сыла, атын киһиэхэ олох даҕаны түмүктүүр сыл, ааспыты барытын эһэкэй быраҕан, хаҥаҕа бэлэмнэнэр сыл буолар. Онон хас биирдии киһиэхэ хас биирдии сыл туох эрэ суолталаах, туох эрэ уратылаах буолар. Онон киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах хайдах хамсанарыттан, имсэнэриттэн кэлэр бу үөрүүлэри бэйэтигэр иҥэринэн уруок ылар дуу, уһуохтуу диэн курдук. Дии, аны ити мин ити анализтааһын кимиэхэ бассары диэн этиэхпин баарым сөп. Тойтахха мин истэрбинэн бэйэ дьыалалаах дьон били үчүгэй сүбэлэттэрэр эбит. Холобура, бу кэмҥэ мин өссө эбии филиал арыйыахпын сөп дуу, уһуох дуу диэн. Ону буолата бэйэ дьыалалаах эрэ дьоҥҥо дуу, урбаанньыттарга эрэ дуу, эбэтэр киһиэхэ барытыгар дуу? Ити анализ суох киһиэхэ барытыгар холобура төрөппүттэр оҕолоругар ыйытааччылар оҕом оскуоланы бүтэрэн эрэр дьэ туох күүстээх өрүттэрдээҕий хайа диэки хамсанабытый диэн сүбэлааччылар ол эбэтэр хас хайдах баҕар саастаах эр киһи буоллун кэрэ аҥар буоллун кимиэхэ баҕар хөп түбэһэр буолар тоҕо диэтэххинэ хас биирдии киһи бэйэтин суолун куруутун көрдүүр, тугу сыыһа оҥоробунуй, тугу сөпкө оҥоробунуй диэн билиэн баҕарар. Онон холобура ким эрэ күүһэ-уоҕа тиийбэт буоллаҕына, ону суоттаан, ырытан бараммыт биһиги хайыыбыт туохха дьэ кини күүһүн-уоҕун сыыһа барыырый, туохха кини внимание ууран хайдах сайдыахтааҕый диэбит курдук, онон хайдах баар киһиэхэ сөп түбэһэр инник анализ оҥорооһуна. Ону хайда эрэ билигин киһи бэйэтин ис туругар болҕомтону уурар кэмэдии, киһи онно санаатын уурар буолла дии. Холобура, мин билэр киһим, били, суут учуот эйгэтигэр сылдьыбыт. Ону төһө даҕаны бу манна кини кыһыл дипломнаах бүтэрбитин иһин, үлэтэ үрдүк хамнастааҕын иһин кини улаана этэр, «Ох, миэхэ миэнэ буолбатах быһылаах, миэхэ өссө атын бассар быһылаах» диэтэһэ. Онно ити инник анализ көмөтүнэн кини билигин бэйэтин культура эйгэтигэр булбута. Ону ити инник эмиэ холобура итинниккэ эн улаханнык көмө Билигин инник холобура улаханнык тарҕанна, киһи бэйэтэ били бэйэтин истэр, мин тугу баҕарабын, сүрэҕэ тугу баҕарарын, мин тугу баҕарабыный, тугу сөбүлүүмнүй диэн токкуйга түһэр кэмэ кэллэ диэхпин баҕарабын. Онон чэ бу бары устудьуоннуу сылдьан оскуоланы бүтэрэн баран элбэх киһи үөрэҕин сыыһа таларта, кыраларбыт да бэт, хайа диэки барарбытын да билбэппит. Онон бу өйдөнөн түһэн бараммыт, арай мин тугу баҕарабыный дьиҥинэн диэн токуйга түһэбит дии. Ол онно дьэ билигин те оһуобаһайынна киһи сөбүлүүр дьыалатынан дьарыктаныан баҕарар. Ол хөбүлүүр дьылата хачча халыаҕын баҕарар, онон били хоббины, холобура үлэ оҥостор олустарҕанна. Онон киһи идэтин сыыһа талбыт булаҕына онно эмиэ олус элбэх күүс суох баран, били киһи сылайар, кыыһыра сылдьар им буолуоҕун сөп. Онон олус диэн ити наадалаах, сөптөөх хөбүлүүр дьыалатынан дьарыктанар диэн. Өскөтүн холобура кини били мунаарар дуу, хайдары киниэхэ хоччото суох буоллаҕына, инник анализтан анализтанан көрөн буоллаҕа. Ну, холобура ыйыппыттар дорооболорун хайдах ааҕыныахха сөбүй киһи ис туругун диэбит. Итини буллаҕына мин специальнай үөрэхтэри ааспытым, хаста үөрэҕи ааһаммын специальный суот-учет барар, онон буллаҕына чаһыабай кинигэлэр бааллар, ону дьэ анализтаан көрөн бу киһиэхэ бу хөп түбэһэр диэн холобура специалистке хайыахха наада. Аһааны мен холобура суоттаан биэрэн көмөлөһүөхпүн хөп эйиэхэ маннык хөп түбэһэр, маннык хөп түбэспэт, маннык гыныма, маннык гынна ордук буолуо диэби курдук ыйан кэрдэн биэрэн көмөлөһүөхпүн хөп. Онтон билигин киһи сыл бүтүүтэ буолан дуу хайдах дуу дии ис санаата били кырдык мөлтүүр, хадара хыннаныым баҕарар. Баҕар көрөөччүлэрдэр эмиэ оннук баара буола, ону киһиэхэ наар туох тиийбэт. Били эрдэ холора мантан мотивациялайым, мантан күүс күдэх ылабын дии саныыр буоллаҕына, ол санаата били уостан хаалар. Ону эн туох сүбэ биэриэҥ этэ ити ити чааһыгар? Ата сыл бүтүүтэ биллэрин курдук бары сылайабыт, сыл бүтэн эрэр. Уонна уопсайынан хас биирдии сыл эппитим курдук туспа олох. Онно мин ханаабар киһи били өйүнэн ханаатынан кэлэр олоххо кэлэр сылга бэлэмнэнэр. Сылайар, барытын бүтэрэ охсон баран хаҥа олоххо үктэнэх суоҕун баҕарар. Онон буллаҕына бастатан туран сыал сорук туруорунуохха наада. Түмүктээн көрүөххэ наада, бу сыл миэхэ тугу биэрдэ, бу сыл миэхэ туохха үөрэттэ диэбит курдук. Уонна чэ кэлэр сылга мин тугу былааннанабыный? Тоҕо диэтэххэ былаан баар буоллаҕына, сыал баар буоллаҕына, кэлэр сылга үктэнэргэ чэпчэки, туохтан саҕалыыргын билэр буоллаххына, инники хардыыга оҥорорго да чэпчэки. Оннук ээдьи бile эрэх-турах хоҕус үктэнэр буллаҕын дии. Ол аата холобура боростуойдук биһиги сүбэ курдук оҥорор эп буоллахпытына, саҥа сылы саҥа сылга бэлэмнэрбитигэр ол аата ыйдарынан холобура да араараммыт биһи сыл сорук туруорунуохпутун сөп. Аха, мен холобура бэйэм холобурбунан кылгастык кэпсээтэхпинэ, бу сыл хаҕаланыыта хүрбэ биир сыл хаҕаланыыта бэйэбэр анализ оҥорон көрбүтүм, биллэрин курдук онно дьэ бу үрдээх тэтимнээх, эрчимнээх, хаҥаны билэр, хаҥаны үөрэтэр киириилээх-тахсыылаах сыл буолуохтаах этэ. Аны буоллаҕына бэйэм сыал туруоруммутум хас биирдии ыйбын барытын суруйбутум. Чэ бу ыйга маннык анабын, бу ыйга маннык сыал туруорабын, аныгыс ыйга үөрэнэбин, иин диэбит курдук. Ону дьэ бу сыл бүтэһигэр түмүктээн көрдөхпүнэ кырдьык даҕаны үрдээх тэтимнээх, эрчимнээх, дьэ хаһан даҕаны күүһүрбэтэх күүстэммит сылым, элбэх хаҥаны боруобалааһын, хаҥаны үөрэтии бөҕө буолбут эбит. Онон мин санаабар инник былааннаабытым миэхэ олуһун диэн көмөлөспүт. Тоҕо диэтэххэ сыал баар былаана киһи ситиһээри онно дьэ күүһүн-уоҕун, бириэмэтин барытын уурар. Онон кэлэр сылга былаанныахха наада, сылга уопсай улахан сыал туруоруохха наада уонна барытын ыйдарынан араардаххына чэпчэки буолар. Ону киһи били өскөтүн ити холобура сыал туруордахха итинник буолар диэн холобурдаатын дии. Онтон киһи төттөрүтүн бу сыал-сорук туруорумматаҕына киниэхэ уустук буолара буолуо дии саныыбын. Бу кини туох баар били киниэхэ бэриллибит энергиятын таах мээнэ били халтайга Аха, ыытан кэбиһэр. Мээнэҕэ ти былааннааһын игин диэн билиҥҥи үйэҕэ тарҕамматах. Тоҕо диэтэххинэ, киһи былаана оһох буллаҕына, ханна күүһүн оҕун ыытарын билбэт. Холобура элбэх баа күүстээх уохтаах, дьэ энергиялаах диэххэ дьоннор бааллар. Ону былааннара оһох, ол энергияларын ханна да наадалаахха, үлэҕэ, сайдыыга уурбат буллахтарына, мээнэҕэ баран хаалар. Онтон бэйэлэрэ маннык сылайбыт курдук сананаллар бэйэлэрин. Хомойооһуҥҥа, тугу эрэ ырытааһыҥҥа, туһата оһохха баран хаалыан сөп. Онон дьэ былааннааһын, сыал туруорааһын диэн сүрдээх күүстээх оруолу оонньуур. Оннук ээ, холоро ити нууччалыы эттэххэ анализ личности диэн дии. Холоро мин бу анализ кэнниттэн бэйэбэр холоро энергиям кыратын билэбин. Онну мин энергиябын биле чарыктанаммын, үҥкүүлээммин иин холоро билэбин сөп. Ини билэрим үчүгэй. Тойтахха мин ону билбэтэҕин да буолар ити дьарыгы эгин тон олохпор хуох буолута буллаҕа дии. Вот, һэ, ону киһи ол эбэтэр маннык күндү буллаҕа диэн энергия, аны хадара сөпкө атаарарга кыдьык. Энергия диэн кыдьык билиҥҥи үйэҕэ саамай наадалаах буолар. Энергия, бириэмэни сөпкө туһаныы. Онон былаана холобура эттэхпинэ мин бэйэм эрдэ билбэт этим маны. үөрэтэ иликпинэ, энергиям элбэх тиһаныыр этим, ону дьэ элбэҕи боруобалаан боруобалаан баран бүтэһигэр халайан хаалар этим, ону тугу да кыныахпын баҕарбат буолан хаалар этим. Тоҕо манныгый диэн соһуйар аҕай этим. Онтон дьэ билиин анализтаан көрбүтүм, үөрэппитим, энергиям олус диэн аҕыйах эбит. Ону олох хөпкө туһаныахпын наада эбит. Хас биирдии күммүн, мүнүүтэбин мээнэҕэ ыһыллыбакка, тоҕуллубакка, мээнэҕэ бараабакка эрэ, баҕарарбар эрэ. Ол курдук миэхэ эмиэ буча спорт, дьарык, күүс-уох биэрэр, хөпкө ааһааһын күүс-уох биэрэр, талан, холобура куһаан аһы сиэбэккэ, чугас дьоммун кытта кэпсэтэн, сынньалаҥ, холобура били күүлэй игин сынньалаҥ буолбатах, дьүөгэлэрбин кытта олорон, чугас дьоммун кытта олорон кэпсэтээһин игин буолар. Онон хас биирдии киһи бэйэтэ оннук энергиянан энергияланар туохтара бааллар, хайысхалара. Ону хөпкө талыан наада, хөпкө туһаныан наада. Оччоҕуна билигин холобура саҥа эн күн бүгүн тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобура билигин көрөөччүлэрбит көрө олороллоро буолуо уонна дьэ тугу гынабыный мантан киэһэ дьэ холобура ручкалар, лисалар уонна Ручкалар, лисалар уонна дьэ бастатан туран бу сыл бүтэн эрэринэн сылбытын түмүктүөххэ наада. Бу сылга биһи бу сыл миэхэ тугу биэрдэ? Холобура ыарахаттар даҕаны биһини туохха үөрэтэллэр. Туох ыарахан буолла? Бу ыарахан миэхэ туохха тугу үөрэттэ, мин мантан туох бэйэбэр тугу ылынным, үчүгэйи бартын үчүгэй өттүнэн көрө сатыахха наада. Уонна буллаҕына дьэ бу сылга тугу ситистим, тугум хаалан эрэрий диэн холобура маннык сыл бүтэһигин түмүк оҥоруохха наада. Онтон дьэ ону үөрэтэн баран кэлэр сылга сыл туруоруныахха наада. Хаамай баҕарар баҕа санааҥ. Холобура, мин кэлэр сылга үөрэх үөрэнэммин, хаҥа идэни баһылыахпын баҕарабын диир булаххытына, ону холобура туох эрэ кыраттан хаҕалыахха наада дии. Аны бастатан туран үөрэх булабын, онтон дьэ тугу эрэ гынабын, хаччы мунньунабын диэби курдук сыал туруорунан кыраттан хаһан баҕар саҕалаан, дьэ үрдүктэн үрдүк сыалга баран иһиэххэ наада. Эти хайысха диэн үчүгэй баайда кэтэн аһардын, холоро хас биирдии киһиэхэ бэйэтэ маннык арааһынай уопсай бэриллибит колесо баланса диye курдук баар дии. Ону онтукам мин билэрбинэн били барыта толору хос буоллаҕына дьэ мин бэйэм бэйэм кытта гармонияҕа онно атын дьону кытта гармонияҕа сылдьабын дьэ. Ити олус аһаа суолталаах, наадалаах диэн колесо баланс мээнэ оҥорботохтор, особенно били туохха кэрэҥ арга наадалаах тойоххына ол төгүрүк барыта толору буоллаҕына биирдэ дьэ киһи бэйэтин толору дьоллоохпун дии сананар. Онтон ханнык эмитэ хайысха хаалар буоллаҕына киһи бэйэтин толору дьоллоох курдук санаммат. Ону кыдьык даҕаны тиһэпкэ ттиҥ сыл бүтэһигэр ону уруһуйдаан көрүөххүтүн сөп. Мин хайа өттүнэн хаалан иһэбиний? Хаччы өттө, үлэ өттө, таптал өттө диэбит курдук дии. Онон буллаҕына ону оҥороҥҥут хайа өттүтэ хааларыттан саҕалыаххытын сөп. Холобура, миэхэ табаарыстарбар бириэмэ уурбатахпын быйыл диэн бэйэн аннык оҥороҥҥун холобура эһиил чэ маннык маннык гынар эбиппин диэн бэйэҕэр сыл турарын сөп эмиэ. Ити үчүгэй баайдык оҥорон таһаарбыттар дии саныыбын холобура бачык төгүрүк дии төгүрүк булаана кини туохтааны маннык туох этэй үчүгэй баайдык айанныр булаа дии төгүрүк дии онтон били холобура ханнык эрэ өрүтүн маннык аллараа сылдьар дии оччону эйиэхэ төгүрүгүн табыллыбат табыллыбат холбоотохпуна оччону кини төкүнүйбэт. Төкүнүйбэт диэн курдук. Оннук аха били холобура иннин диэки барыаххын ол тиийбэт туох мэһэйдээн тохтотон кэбиһэр диэн курдук буолан хаалар аха ол иһин хайаан даҕаны барыта маннык биир тэҥ буоларыгар кыһаллыахха наада. Сөп. Уонна кэлэр сыл холобура эн иһин биир били көрө билэ олорор булаҕын дии дьоҥҥо сүбэ биэрэр киһи. Ону үксүн ханнык хайысханан таххарый? Холобура, бу эйиэхэ дохуоттаах сыл буолар диэн таххар дуу, эбэтэр бу эйиэхэ табыллыы хайдах оннук били Уопсайынан хас биирдии киһиэхэ барыта арааһынай хайысхатынан дии. Холобура, миэхэ холобура миэхэ эһиил буоллаҕына били чугас дьоҥҥор бириэмэтэ уур игин диэбит курдук ис туруккун көрүн диэбит курдук кимиэхэ эрэ хаччы өттүнэн үчүгэй сыл буолуоҕун сөп. Дьэ манна хаччы өттүнэн үчүгэй сыл үүннэҕинэ кини ону билэрэ олус туһалаах. Тоҕо диэтэххинэ, ээ кырдьык даҕаны миэхэ хаччы өттүнэн эһиил үчүгэй сыл эбит, дьэ мин баҕабын толорор эбиппин, тугу эрэ арыйыахпын баҕарбытым ону гынар эбиппин диэн уже сыал туруорунар ол киһи. Кимиэхэ эрэ ыксаама, аа-дьуо баар ис туруккун көрүн, били аа-дьуо наллаан бытаан баҕайы сыл буолар диэ күүс суох күүскэ били биллибэт, аа-дьуо бытааннык ааһан иһэр, ол эмиэ мээнэҕэ быатах, Оннук кэлэр тоҕо диэтэххинэ киһи били бэйэтин ис туругун көрүннүн гынан, туох киниэхэ мэһэйдиирин толкуйдаатын гынан, оннук сыллар эмиэ бааллар. Онон хас биирдии сыл барыта ураты, хас биирдии сыл барыта үчүгэй, хас биирдии сыл биһини барытын туохха эрэ үөрэтэр. Онон били куһаҕан сыл үүннэ, үчүгэй сыл үүннэ диэн олох суох диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ кырдьык хас биирдии сыл барыта туспа суолталаах буолар. Онтон хорох үгүстэр били хайыылар. Эник чэвтэрэ миэхэ хочото хуох сыл диэбиттэрэ, ол иһин мин маннык Ону киһим бир тох Оннук ээ. Киһи бээтиттэн эмиэ туох эрэ үлэтэ. Оннук бөҕө улаадьы. Холобура чэ куһаан сыл үчүгэй сыл дииллэрэ сыыһа дии саныыбын. Ол эбэтэр оннук да диэбит буоллахтарына эн куһаан сыл буоларын билэр буоллаххына, эн онтукайгын, дьэ күүскүн, уоххун уураҥҥын ол куһаан сылы үчүгэй гынарга үлэлэһиэххин наада. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии киһи олоҕо, хас биирдии киһи туох киниэхэ кэлэрэ, табыллара барыта бэйэтиттэн эрэ тутулуктаах. Биһиэхэ ким даҕаны маны маннык халлаантан тохтоон түһэн кэлбэт, ону барытын бэйэбит үлэлээн-хамсаан ситиһистэхпитинэ эрэ табыллар диэхпин баҕарабын. Аны бу хайдах итинник үөрэххэ үөрэммиккиний диэбиттэр. Итинник үөрэххэ хайдах үөрэтэллэри, ханна үөрэтэллэри диэбиттэр. Мин бэйэм булаҕына бастаан үөрэниэм иннинэ чэ эмиэ буккулла сылдьар кэмим этэ. Чэ тугунан эрэ дьарыктаныахпын наада, миэхэ туох бассары били киһи чувствуйдуур ис иһиттэн. Тугу эрэ сыыһа гынабын быһыылаах, тугу эрэ гыныахтаахпын гыммаппын быһыылаах диэн санаа олох өр баҕайы сылдьыбыта. Ону инник специалистка бэйэм сүбэ ылар ыла тиийбитим, онлайн буолар телефонунан. Онон дьэ миэхэ сүбэлээбитэ маннык маннык. Ону оо кырдьык даҕаны дьэ олох хайда эрэ көтө сылдьар буолбутум, дьэ үөрэх буламмын үөрэммитим, онно дьэ миэхэ олус бассар эбит диэн. Ону араас үөрэх баар, бэйэм баҕар кэлин онно үөрэтэн хаҕалыаҕым диэн этиэхпин баҕарабын. Аны араас үөрэх баар, бэйэм олус элбэх үөрэҕи ааспытым. Онон миэхэ хуруйаарын ханнык үөрэх үөрэммитин этиэхпин сөп. Туох да ким баҕалаах, баҕанаҕыттар бэйэтэ көрдөөн булун сөп буоллаҕа дии. Онтон Евгения манна кэлэн ыалдьыттаабыккар, онно сүбэ биэрбиккэр махтаныахпын баҕарабын. Кырдьык биллэн туран бу сыл түмүктэниитэ киһи саҥа сылга бэлэмнэнэр, нууччалыы настройкаланар буоллаҕа дии. Ол оннуттан сүбэ оҕото биэрбиккэр махтал Ситэгүл. Студиябытыгар Ситэгүл күүтэбит, күүтүөхпүт. Бу курдук оттон эһиги эйгэ биэриини көрөн аһардыгыт. Интэриэһинэй ыйытыылаах айып буоллаххытына, куруук аҕыс 94 2 9 сүрбэккэ 62 нүөмэргэ биһини кытта бииргэ буолаарын, ыйытыыгытын биэрэ олорорун диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан хассын суббота күн киэһэ 7 чааска үҥкүүлэ бырайыак түмүктүүр эфирэ буолуоҕа. Онно эмиэ холбоноорун, ону биһини кытта бииргэ буолаарын диэн ыҥырабыт.